Bandolo o Kristo Yesu nde dindolo na musango babe dongolasu o dina la tete munana mudi musangi. Amen. O nyola jowela sula bon bawenge di malanga sona ponda okalata Yohane bepasi dom na betano mwemba mlunde dom na mo na di langi esele biso di longi mwenge dom na minei okalata sunya mienge naleya te ikola lime naleya te ikola leme na lokoli la midumbu ke na longi na ngudi nyese na mulema esi besu osesalo balamla moy osesalo balamla moy onyola bwana kusino onyola bwana kusino njabulemba doika museba na tena wuma weyeno munyenge mwa mukenjisemba amisisalo siwolo weyamibeto masoma weyamibeto masoma longela mlesepesisa longela mlesepesisa alubaka saye nelongi onyola bwa mnandolango omoina mente bingasisa mwimba mona basangedi na malongo na angelna na malongo na angelna lokolila aleluya lokolila aleluya. Amen. Yohane dom la bepasi na betanu mwemba dom na mo uteneti la bena na kwalan binyo nika na munyenge mwa mube na binyo na munyenge mwanyu mulonde mbu. Amen. Bona tete na bona yeye ine sona mwemba ine gusabiala bamasonde mo otete na ekwadi Yesu abononyongi kwalisane bokwedi bao o nyola kao nyende bwele bwena otende mkanjo misiki medino ateleye biso na mukanjo na mukanjo te mwena musi mwabata me na bwele mutitina muwele ya bipuma yipende edingedinge etengen mo na monya sute enanu awele usontame njitala ngedi yapo ye biso obe mbonga nkanjo mkwedi obwele na mpo ino owasi mabotia nde uwo sonson sonson ebanja tolambo disi mawele pe jondia odimene lau njeye na mianga mimakeka no pondo o mianga du na biadi kotele ungo man mese masi mawele pe o poye babo nyainina bwele dikanjo lena mako la sukande osineya. Bona tete na bona yeye. Nini kanyanga me ojongwane biso wele sontane na Kristo apula ndena. Diwele otingame na mo ponda yese. Ponda yese. Bunya te. Nyanye na dikwasi te biso momene na mo. Di njala tane la subise biso lambo. Otete na osula bebeledi. Ndawe dino okwalisane bokwedi bao yungusabiala na akwalisa nende babo nika na munyenge mwao mwamo mube na babo e nde na munyenge mwabu mulonde mbu iso kwalisane biso nika wenge na munyenge mwao mwamo mube na biso nde na munyenge mwasu mulonde mbu nini kanya apula nde kwala na munyenge mwa Kristo mwa bende na biso ye te na ditingame na Kristo nikanya apula pe nde kwala na dikumo te o poto to panda pompo mwa ngedi na mo nikanya nyamwele munyenge mwao utete na su bona tete na bona yeye dibina olongela su mote amawasa munyenge nde mambo mena mabwese biso munyenge matiti yeke itenge mamena tete ama pula neno biso kadimene dikolongone ube makwasi otimbisele nde Yesu asi mapulane biso nika nyanyena ete na biso abola mpe biso epolo owele ojeme ya ponda iwo minume esi bebwanyongi timbisele nde na munyenge mwao musi poto na biso dikusiso te munume ke disi batame na mo dimene di bwanyonga timbisele nde disuba pe omulemle mwa mudio munyenge mwena kaka no babena bebao bandolo munyenge mwasu etumu te mweno diwengisana na mwa Kristo ke janga me ojana na biso momene ye te na dimemba na munyenge mwa unde mupeti mope nde mudonga mene onyola midio mese janga me nde jana na biso na dipulisemo nde dipulise temo na tingame na mo nde dimakusanomo ditingame lasu na mo dibole biso musango o mudi mwasu ebanja mu munyenge dimala no opulise mbasane di mwao mutiti nje na dibweki no na biso momene nde nde nje na esiki medi o eyalao abusise no na langwe di nde binyo nika na munyenge mwam mu be na binyo lokasi te nje na na langwe di no binyo munyenge mwam mpe mu manongo dongo mwimba na binyo lokasi te na lotenge nde obatame na mba na loyebi puma nde lobatame mpe na mba nika mene munyenge mwa mumende be na binyo munyenge mwa mwepete na binyo monde mwanyu munyenge mwa londa nombu ebanja esi be munyenge mwa muma we na mba munyenge mwanyu mutitina muwele o londa mbu bona tete na bona yeye obonu bunya wa wenge na bwande nyongi ngedi podi pepe okwalisane biso na mpuli mwa tete mwende na digbe mnyenge mpuli mwa loba mwende na digbe mnyenge jemiala Yesu lende na digbe mnyenge Yesu tena nikanye jemiala biso pe dibiana di mben nyonga mnyenge ke ngeyasu nyende ni pomene munyenge mwa wase musalo munyenge mwa wase mumapimbise munyenge mwa wase musidongame munyenge mwa wase mumabombo munyenge mwa wase mutiti kengenge musinyengenye munyenge mwa mbale mwa mbaki mwende mumwe na tete amabolano biso nyenyina japula te bwa mnyenge kanana mongele no jokwe o yanga na jesele munyenge mwa wase dibwe nyonga munyenge mwa mbale na mwa mbaki wena mo Kristo amabulano biso ponda nye na di mabata meno na mo Amɛndɛ pɛ ó jongwanɛ bisɔ ó bialanga munyenge nyai nyé diwengisana nyai nyena esi mɛndɛ bɛ mulema mwasu ndutu okasane mo mu munyenge mwao opola mu mwena mwe mwasu momene nu bonsane nu bonyongi nu pusele pe amɛndɛ londe mo o matanga masu o Kristo Yesu nyabunde ya. Amen. Lobala ntedi na la longe etenge na bolewa masoma ubonu bwa wenge unyole yala wino jabe ya biso emale ya biso na mpuli mongo mwende na diwele bwa munyenge unongi penga bana omade munyenge mongo utete na su na tongo ya na mo munyenge mwasu mulonde mbom ebanja eside mongo tititi na diwele be munyenge na mbale disomu wa onyola ni nyongi disomu pe owa onyola na omasuele biso o muwaso mwa batame na munyenge mongo mube na biso tete lobala ndedi ninka ebe biso songo ipeti na dimongele na okwadi na munyenge mongo nde mbe biso nginya esele na ninka elonde ngedi po onyola ngedi yese na kana nika mweno pe biso nginya diwele odangwa kana yanga mene no kababe na babene bende na kababe na baben baben munyenge mongo na mubate biso nginya o boleala owa obatame na owa na olondisela mame na mimongo papa loba esele na munu munyenge mube biso bwanga onyola maboa masu mube biso ngudi matimbisele ebeda supenya munu munyenge mulonde na babena bende nga mikusa nga bana banyuwe nga obibuwa babolane moka poka nje Paulo abola nomo mdio mene na bawele tese bewonja tona o ngatabu tetelo bala ndedi mube dongola babena obodino mbong na basabangane matumba mongo esele na balakisane nde owa babatame nde na owa na bawele senga munyenge mwebolo na wa obodino babo buka mbadi wase mabola nomo o dina la Yesu Kristo sangwasu. Amen.